សូមបន្តញោមខាងសមត្ថកិច្ចសូមអនុគ្រោះដោយសារតែគោរពព្រះសង្ឃ ព្រះសង្ឃ ចឹងសូមញោមពីរដែលព្រះសង្ឃបាន ហើយមកពរិជាគណៈថ្នាក់កិត្តិយសព្រះវិន័យធម៌គ្រប់ខេត្ត ព្រមទាំងព្រះវិន័យសង្ឃ ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់អង្គ ដើម្បីបានសត្វបកលទ្ធផលឲ្យសូមជាសងសុខ សូមអនុមោទនា Namo tassa bhagavato arahato Saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upā dānapaccayā bhavo bhavapaccayā cāti cātipaccayā sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sam kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hona avijjāyāpeva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodho tana-nirodho saḷāyatana-nirodho sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā marissanti maraṇaṅ jīvitaṃ yathā kammaṃ kamissanti puññapāpaphalūpabhū tiriyaṃ pāpakammantaṃ puññakammañca sukataṃ tasmā kariyānaṃ nicayaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Ciraṃ vatthāyaṃ kāyo adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ yathā dantena gopālo bhuvoppajetti gocaraṃ evaṃ jarā ca mātā ca āyuṃ pajjeti pāṇinaṃ. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.